Kommts ihr eich eigentlich aa immer so blöd vor, wenns mit dem Moritz redst und der versteht eich net? Was meinst? Naja, generell, wenns mit einem Deutschen redst, ich komm mir das so deppert vor. Ja, du redest ja trotzdem immer im Dialekt. Ja, das schon, aber na. Wurscht, vergiss es. Seppel, was sagst du dazu? Hä? Den brauchst net fragen. Ey Leute, ihr wisst schon, dass ich hier noch sitze, oder? Hä?